Ног спортивон уӕлахизы тыххӕй хабар Ирыстонмӕ ӕрбайхъуыст Атлантикон фурды сӕрты. Нӕ номдзыд спортсмен, зындгонд грепплер Чсиаты Рустам ерысты абынӕй кодта йӕ ныхмӕлӕуджыты ӕмӕ сси чемпион. Абон йемӕ ныхас кодтам телефонӕй, куыддӕр Америкӕйы хур скаст, афтӕ. Йӕ хъӕлӕсы уагӕй дӕр бӕрӕг уыд, нӕ богал фӕллад кӕй у. Фӕлӕ нын йе нтысты тыххӕй радзурыныл дыууӕ нал загъта. Хсӕрдӕсӕм декабры штат Массачусетс, горӕт Клинтон рахӕссыдтӕн турниры. Турнир хуындис World Championship of Grappling. Турнирмӕ рахуыдтой ацы титулованный спортсмены. Ӕмӕ дзы рахӕссыдтӕн ӕртӕ схваткӕ. Дыууӕ дзы кӕсы рамбылдтон болевой приемтӕй. Мӕ финале схваткӕ рамбылдтон стыр преимуществоимӕ. Ацы организацийы чемпионаты стӕн абсолютный чемпион. Мӕ ма фӕнды зӕгъын стыр бузныг Ирыстоны адӕмӕн. Фӕнды мӕ зӕгъын бузныг ме фсымӕртӕн, ме мбӕлттӕн, мӕ бинонтӕн, чи мыл тыхстис ӕмӕ кӕй зӕрдӕ хсайдта, уыдонӕн стыр бузныг.